Shulamandai Pulinpurni Bishing Khopjak Belbari amchai tini tipra mothani Bijoy misil khaijak. Monfort hatini simi khomtaya hati jora khaijak rally. Pali Shilaimani Bishing tui kaplani shalno palajak. Tipra mothani candidate Burmgrang MDC Jiten Deborma Shakbai Thangmanjaka tei Tongka Burmunang Shantunu Deborma tei Burmunang Shukuram Deborma. Aro tipra mothani kabangma adorongni manjamungbaino. Kinini Bijoy misil hoham dotam khlai khatun khajake khlaimani mangfli nokjaka MDC Jiten Deborma Shakbai Thangmanjaka tinini Bijoy misilo. जे मिसल खाइजामा बहुत जागा बहुत खायो खाइजाले तंग Ambai puila sini media person no tai sini tapo bosono omong ke sini abo Belbari Montfort abo solo mandai pulinpur ADC constituency klayo abo sini yango satta bisi tini jeng Bijoy misil khlaini nei de schedule khajak phungni simi watai phaimani bagai kisa borok phainyani leri tonglaikha haipano tabuk teruk teruk phai tongbayo tai srapsani bisingo chengjaknai tinin chalo kha kaham jotono yaparo Bijoy misil jeng khayo onpano oroni bisingpi no media through ni kacharo jeng as a tipra mothani khoroksa warrior ngai Bijoy misil khayo ebakhe chongmarini paimani no kitingei tongthoklayo hai hinpano jeng obo tongthoknai haipano chini o tongthokma bai keboni hamya tangthong jeng kaham korongkhe obo Bijoy misil paimani yaklobo jotono kaham korongkhe jeng thanglai jeng obono kok kwchari tongo chini oroni joto phainai tako bo chongnobo jate keboni ham tangthong kaham korongkhe obo hake tongthogoi jeng tongthokma jaga buibo tongthogoi tongthong tamkhe buini hamya tangthong awai chalo jotono kwcharo koknono orang sini tu sesuatu omo jeng agi ni schedule tongma hingke jeng champok nokoni semi khumte jora jeng thana tongmani watai phaimani yagulo obo haino salaikya oro je SA office agri SA office oroni semi jeng ayango mangkanda jora jeng thana hitong ini बहुत आगे बात करें sini aro bathake tae kipilei janjaja thayo chana ni bagai schedule khlaijak arrangement khlaijak janija bisio aro thangai borok chaibai nai jotono ini orang tu candidate hanya jalan phainai bon biri kisa meeting tongmani bagai agulio bo meeting paimani yagloro jengbai join khaibai nai ini dia Bijoy misil itu di promo tadi election 24 ta seat mani kapal yang mana lukun bagi tamu sama tangan bagi nong sini leader ni tapi tamu masa kita Hamberu singopo musungo di promo tangke set ni partia abo dofani bagai samung khlainai जों sini target ko bhaise sini ti prasani je permanent solution ni bagi जों tabuk sabjara जों khlai tongo bobograni netrite जों bobograni netrite जों obo nani musungo je tabuk processor katal phainer boro kam ke processor chalokthong tai till da sini dabi maya sak je 125th amendment bill tai direct fund mini leni power obrok जों bobograni netite जों manani group khlai जों bono chubanai obono sini naimung tamu je isi election itu sekarang tu kai sama tel kerana tamu fokus na sini Bijoy misil itu ya जों BC election to naibi जों 10 বছর jabot election khaijak biya जों bobograni netrite supreme high court case khlaika high court ni pore जों supreme court case khlaika obo supreme court ai rekha within June bisingo bhai khlaibi gahe pani जों tabuk mugo abo process bosoli tongo block hoite ni tabuk area demarcation delimitation abo bodra publication tini kokha tini 28 তারিখ 5 তারিখ বিসিং abo claim and objection abo painai abo pai ke kana aste aste block buta list rokogoi abo within 1 or 2 month bising abo election BC election on kake sini tipra seria abo tai development ongan hi khaklai ta